gracias a la palabra que agradece. Gracias a gracias por cuanto esta palabra derrite nieve o hierro. El mundo parecía amenazante hasta que suave como una pluma clara, o dulce como un pétalo de azúcar, de labio en labio pasa. Gracias grandes a plena boca o susurrantes apenas murmuradas. Y el ser volvió a ser hombre y no ventana. Alguna claridad entró en el bosque, fue posible cantar bajo las hojas. Gracias, eres la píldora contra los óxidos cortantes del desprecio, la luz contra el altar de la dureza. Tal vez también tapiz entre los más distantes hombres fuiste. Los pasajeros se diseminaron en la naturaleza y entonces, en la selva de los desconocidos, Mexi. Mientras el tren frenético cambia de patria, borra las fronteras, es pasivo. Junto a los puntiagudos volcanes, frío y fuego, thanks. Sí, gracias. Y entonces se transforma la tierra en una mesa. Una palabra la limio, brillan platos y copas, suenan los tenedores y parecen manteles las llanuras. Gracias, gracias, que viajes y que vuelvas, que subas y que bajes. Está entendido, no lo llenas todo, palabra gracias. Pero donde aparece tu pétalo pequeño, se esconden los puñales del orgullo y aparece un centavo de sonrisa. Pues esa es precisamente la mejor palabra. Gracias. Gracias, 10.000 gracias a todos y cada uno de los 10.000 suscriptores que me estáis acompañando en esta maravillosa aventura por YouTube, que realmente me está dando muchas, muchas, muchas satisfacciones. Os agradezco de corazón vuestra ayuda, vuestros comentarios, vuestros likes, vuestro seguimiento. Y también, como no, agradecer a todos y cada uno de los suscriptores que se van a unir a este club maravilloso a partir de ahora. Un beso muy fuerte y nos encontramos en cada vídeo. Gracias.